Moi, 'yamp da gomañs get un istoer zo arriv ben, n'on ket, enfin, lâr d'ur lenn aze, met n'on ket, man de, e-men emañ an traoù-se, met krogenn a ra an traoù er baradoz. N'on ket, c'est mort ici, enfin... Er baradoz? Ya. Je me den ar bet lâret tem. Dija ma oe unan, dija, hag ar lec'h e tournet de lâret tem, e-men e oe ar penn, quoi. Aze e oe komañset un tren, ça, ben, e oe... Gouiet eo ret a-walc'h, ben, er baradoz, aze, e sañset, e ya mat un traoù, quoi. Sañset, ya. Sañset. Sañset. D'an bennoù. Il y a plein d'un traoù, je jamais nitra dreuz, ben, tout un traoù ya mat, ar saint betek gre memes, quoi. Ça va ema aze un truc doué, ar verriez, tout, hag Jésus, oui. Ah, Jésus, ben oui, donc baradoz, ba oui, des pelles de grand, quoi. Un ça, il studion, va, il sellet d'or un traoù, bon, tout donné, oui, russe, tout, hag bon, on aurait mat un traoù, mais yon, oui, sommet d'un thème yaouank, a spered, quoi. A soñj peus, e oe marvet de ar dro Très, très bon. à Tremont, quoi. Ça, ouais, t'as yaouank war, il foutait donc, ben, je me beton beton, startigen. Qu'avait damage hier yamzer, quoi. Il me se dans un truc, minoir ignoré, vers l'amzer et tene ibel gonzir chakot, hag hag scrollé aussi. An se, bah, ar le moment, et oui, commencé, il, ben, il date de suer, de brasser, de nemzar, c'est quoi, moyen, quoi, oui, oui, oui. Je me dériade, mais mestra, je me... An ça, il arrête donc, ah, me map, eh, trawal, quoi, il y a des choses bien de penag, tout. Jésus de la raison, mais de chez Nitra de bien, non? Et notre Yamat, de chez Nami, c'est l'aide, c'est d'or, c'est de chez Nami, béant, c'est tout. Ah, ya. Bon. Mais arrive au moment, mais je crois, et où arrive, je une trudoué, gut, emza, il va. Un sein, un doué la reton, allez, nous n'amène une dra d'obir, mon aide indro, aron doar, azé zo labour d'obir. Per un truc, c'est bon, allez, tout de suite, de la rentrée d'un doué bouquet, non, non, on doit juste la reton, mon aide, vous êtes bouquet tout à l'heure, je sais, achètes-tu, dit chez Jésus indro, aron doar. Un douarement. Achètes-tu arrive, un douarement, il y a, car il y en a arrive, il brérisait. Allez, là. Très, très froid, quoi. Nous eh ben, azé, oui, pas de nom, quoi. Bravo, Namzir, clé de rire, poussinette, la poussée du camp, Nous eh ben, oui, moi aussi, bon, azé, où tu dénerves pas trop, avec échanger, yon, bon, peut-être vous voyez, me saint-dormant, la bourse de 107, mais non. Azé, quelle zone on te veut d'arrentoir, ne sais, on fait mieux une tonne tout d'un truc, quoi. Bon, un de ces chutillons, il arrive, et puis nous, il cochetait Carreis, il dit Carreis, dans un DSE, où il y a Berntut, Berntut, il suit là, où musique à belle sorte, azé, où il trouze, azé, où il tut, azé, où il plijadur. Ah, plijadur, ya, mais ne vanquait n'amé d'une drap. Allez, le moment penac. Et de commencer, de comme un adulte, oui, quoi, un mort adulte. Nous avons de commencer manquer. Bouit. Frites. Frites. Ah, ça, oui. Ou tu quasiment nitraching. Ah. On sait, ben, commencer une malheureuse, non, que tu tout. Un studion, ben, il, il touche assez. Ah. Un galon de va d'assez, oui, quoi. Enfin, et attends, sur ouais. Vous avez foutu dans ses cours. Puis dans ce gobien, c'est ben, du moins une songe tampedam hag ur per en doe gwraet djersoaz. Ha neuze e, setu e kemeras ur friten hag e krogaz de zeugantere ur friten. Hag ar ler gant un tameu e teugantere. Ha tam ha tam, e ve muioc'h mui a fritez, e vez ket un dud. Ha koutant bras tout un dud. Eurus un dud indro. Ha aze o doe boued met o gwalc'h quoi. Oh, fiscal. Un dud o doe tro komprenet tout un tre, enfin, oe ket disoñjal un tre-se. En un taol oe bet muioc'h a voued, enfin, sauf contre boued a foar pegement. Ha koutant tout an dud. Un nebeud tud memes tra o doe klevet komz a dreuzou, o doe lennet tre, pe klevet tre in iliz, doe komañset heuliañ ar paotr, kar bon, Jezuz a zen doe ket klasket un den izel a galon memes tra, quoi. Doe ket klasket komz lâret ah mi, je peus ar permis gwell, tout. Nann. Ba dija oe tu ket la fiance geton, ker ba, pell zo oe tu bet ar un toit, quoi. Se bon, e oe chomet uvel, izel a galon, ha se en doe tuitet ar fest. Heuliet gant un nebeud tud. Ha doe komañset soñjal, tiens, marse on gouest on atav katabon d'ober traoù war, me zo kollet pep tra. Ha neuze e oe arriv un tamm pelloc'h, oa doe baleet aze, hag e oe arriv i Mellag. Hag i Mellag aze e oe ur fest, oe sa plijadur, brezhoneg, tout, hag bon, tout an dud oe koutant. Nemet àr-lerc'h ur momant doe manket traoù, eo doe manket evaj. Chom a rae d'eur memes tra, dit e oa krevet get ar siret memes tra, met ne teu nemet d'eur. Ne teu na gwin, na chistr, na bier, na netra. Jezuz a zañ bet soñjet, ah, memes tra, Trist eo an dud un tammig quoi. Martin sikour gete hag avec marse avec brasañ mat ar brezhoneg marse e ray vate bout traoù arall ivez istroc'h avec deux. Si, je vais allez, on d'ober un dra bennak, mais bon. Oui, tu sur 100% d'anno. Car tre deux aze, bon, penaos gober. Bon, je le vo. Lâret en doe, touchet en doe ur varrichennad deur aze. Lâret en doe ur pater bennak hag ur pater veton signifie un dra bennak, quoi. Ça, quoi, putain, aze, ouais, hein, tu la domini, quoi. Setu par ça. Bon. Ha neuze, ben, de touchet un treo, ha ur barrichennad deur aze, deur, quoi, ou deiz de vout bep a varrichennad Bière. Bière, Gwin, chistr, brug, Aze e voe koutant un dud en-dro, met oh, met nag a blijadur! Hag aze e komañse an dud, bah, surtout da re gour marse, mais en em soñjal ivez, mais piv eo an den-se, mais... Bah, oe ket mui ar même den en amzer-se, quoi. Enfin, oe ket ar père o soñje an dud, quoi, leur barv ha tout, non. Aze oe blev berr gantañ ha tout. Met memes tra, en em soñje an dud. C'est bon, yon eo pe pas. Bamusé, mais marse eus un dra bennak, truc bennak, un dra, marse deus truchet un tamm un bennak, n'eo ket posubl. Bon. Ha neuze, ben, setu, ben, muioc'h mui a dud vonet ar riler, quoi. Ar un hent, c'est. Setu int arrivet ben, en ur vorc'h, ur gêr vihan aze, gant un iliz e-kreiz ur vorc'h. Hag aze, ben, aze oe trist an dud, met tristoc'h aveit i Mellag pe tristoc'h aveit i Karaez. Aze oe teu boued vanke, oe teu boeson vanke, mais aze e oe un den hag oe marvet. Aze e oe tout an dud en iliz dirak ur chech pe ur charkle pe un arched, ar voest a zang un den marv a-barh. Tout an dud moa-se pleget o fenn ket a drouz, trist an dud, trist bras an dud. Ah! Hag aze neuze en doe sellet Jezuz d'ur an dra-se, en ur gouniel. Aze e oe en ur gouniel bennak e korn, enfin, e tal an iliz, c'est ça. Sellet doc'h an dud. Ha doc'h en em soñjal, penaos e rae-me avec secours gete, aze de truez memes tra. Mais, oe-tu en aes a non, rak soñjal ur enfin, soñjal ur geton oe ur bazenn un tamm uheloc'h, quoi. Oe-tu ar même live, quoi. Aze oe un dra lakaat un den de sevel a var de viv zo sapre fer, memes tra. Je kalvern piv un el gopi an treuse. C'est aze. N'en doe ket lâret netra d'an dud met tostet en doe d'ur chartre. Hag an dud, ben, ur re oe ar lec'h oe gortoz un dra bennak dija. Neuze, ben, tamm-ha-tamm, ur re oe bar un interamant. Gwelet tout an dud-se, soñjet gante, mais petra vo gwraet gant un den aze, mais posubl, mais posubl. Oe ket aveit kredenn, quoi, un dra ken ur bamus, quoi. Ha neuze, on touchas ur charkli, ha neuze oe bet klevet. Trouz gant ur charkli voujal neuze. Hag e oe bet klevet ur c'houed aze e strakal. Un dorn imout tonet er-maez. Mais oe un dorn marv, oe non. Un den lan a vuhez, eus strimpaz er-maez hag ar voest. Bamus. Hag aze, ben, tout an dud o doe komprenet e oe yon oe, quoi, oe un den ar bed ar ral ar bed, oe katat d'ober ar memes tra. Oh, nag a dud oe ar hiler aze, deit en-dro, deit en-dro, oh là, voilà, voilà. Hag ur mor a dud aze an taol-mañ, quoi, i heulien Jezuz, betek Tchered Mose, i Brest, ba, ur moment bennak, lies mat, Djerer Mose, ar lec'h ur moment e arriver dirag Ar mor. Ar mor. Hag aze oe Jezuz Mose dirag ar mor. Ar un aod. Se, ben, ur mor dirag zo. Hag ur mor a dud a randon, quoi. Gronnet gant ur mor, tro troudon, quoi. Ah ya, mais petra gobi ar urbe arrive dirag ar mor. L'on welas, ur vag oe, tamm un arvar, quoi. Oe tud i huchal ar ur vag, oh, oe un dra bennak a-dreuz, oe letion mat anon petra oe, mais ha neuze laras d'un dud tro a tro don. O paloa, mais ian de sikour gete. Gwraet meus tra bamus, i-raok, hein, gwelet meus penaos e oen deit de vout gwest in-dro, el in amzer gour, d'ober tra a feson. Neuze, ian de secours gete don a ren de ben. Tcheret ar amour zo essor aveit lakaat un den de sevel a far de viv al chen. Ah, chutillon, lan a fiance, et non aussi. Kroget de Djered ar amour. Fait, ils ont grédé, oui, ils vont de Djered ar amour, mais, en un taol, setu un dra a dreuz. Skol bennak, mais comment ça va être Djered? Hag, ben ar fin un deur, i plas chom idan i dreit. Grappé mosi tamata. Elle, bah, elle peut yamni bar ar mour, quoi, elle tout d'un dut, quoi. Peut yamni bar ar mour. Bah, elle kresk ar mour, aussi, une droden, normal. Mais drodon eue, ne letche, mon aide de secours a dut, ben, jo, Marcel devait gelen nianwal, neuial, mais ne de disque là. Oui, tu vas faire. Oui, tu. Ah, c'est bon, tu y arrive hag ur penn e ouie, mais enfin, non. Tu vois, mort vraiment Marseille de Thomas Durodini, non, dommage, mais il n'en bon. Aze oe yen ur mou hag o tu kustumet an. Ah, surtout, en doe mer un tamm, tu vois, aze. On tu deit de ben. Petra a chonjo un dut. Hag e veze commencé klevet un dut, il vourboutal un tamm, tu vois. Ah, mais, drôle, dit tu deit de ben. Un dut de célèbre deit d'origine aussi. Petra zo. Hag, neuze, ben, Jésus, oui, aze, indro dirag ur mour, hag, neuze, nem sonjas, hag e klaskaz indro, hag Marcel doe sonjet, Marcel monsieur patire diro, monsieur, Marcel oe red laret ur beden eo, Marcel. Marcel monsieur gwell un tre mat, neuze, tuyon i beden, patirat, allez, prechton vraiment. Marcel oe re a fiance diro, mais foutu bout a re a fiance. Eue. Ah, neuze aze oe prech indro. Comme ça, tuyon Yvonne bar moue. Ah, memestra. Penderben aze, pou, ur mour, kresken, boe, tag izavlein, tag zivoret, tag irer. Nitra d'ober. Hag aze, ben, en em sante un tamm couillon, quoi, ma ver. Un tamm Vois-tu, ni aise à non, quoi, ni vleut. Tout d'un coup, il commençait konz, oh, petra zo, petra petra zo. Aze, oui, arrêté, oui, un distro, Claudus, Bamus, Burhudus, hag aze, ah, e un dra bennak a-dreuz. Ha Jesus, un tamm pennfollet aze, ba, e goulennas secours, met get piv goulenn secours? Tu n'amènes un den e goulenn secours geton. Doue. E dad, quoi. Doue. Me zad, me zad! Hag un tamm un darn e zeubladenn. Me zad, me zad! Roet 'm eus traoù bamus en-dro aze, roet 'm eus frit d'ur morad dud, aze 'm eus roet boeson en-dro d'un dud, lakaet 'm eus un den da sevel a varv da viv, hag aze, n'on ket deuet a-benn a tcheret ar mor en amzer-se. Petra zo, petra zo? Ha neuze, ba, e dad aze en doe un tamm truez d'ar e vab, met 'benn ar fin e voe bet klevet ivez en doe selaouet Jezuz. En doe klevet e dad e warc'hed, e warc'hed aze. Doue, ma zad, e oa e warc'hed, e ober goap. C'est possible. Ha Doue, ya, me mab, ankouaet peus un dra bennak, je comprenais tout, mais je comprenais tout, mais petra je comprenais, mais un dra bennak a-dreuz aze? Me mab, selaouet mat. Ya. Tout d'un de selaouet geton, hein. Aze, oui, moi, je 100 000 den aze, i selaou. Me mab, enfin, la rayon, me mab. Soñj peus penaos e oer marvet aze? Ya, e oer bet lakaet, ba ya, me oe bet lakaet ar groez. Ha petra oe bet gwraet aveit ou lakaat ar groez? Ben, toullet oe bet me daouarn ha toull... Ha toull... Ah! Komprenet em eus, toullet oe bet meus reit! Komprenet em eus perak e yam deur dre se, dre an toullell. Ah, setu! Ah, neuze, bon, an dud a doe bet truez doc'hton memestra, hag bon, a doe bet digemeret mat gant an dud ur sort. Mais memestra, e voe bet un taol fall evito. Ah, neuze, ben, dalc'h de vont da ur sort. Ha setu achi ma istoer. Yeah. Pegeit amzer chom à peu près? Aze oa 18 munutenn. Pedere? Pedere tudo? Pemp eur dek. Pemp eur dek. Pemp eur dek, ya, amzer peus c'hoazh. 5h30. Merci une histoire hir, ici. Mais deus peus c'hoant, hein. Une histoire hir. Un histoire. Une histoire vrav. Une histoire lous. Zo, mais... Merci. Quoi, il est là ce soir, ça? Oh. Oui, dynamique. Merci, un tape, quoi. Une histoire entière, enfin, bon, je le fais. C'est une amzer-se, bon, tuerso, un tuerso bras, e oe ur peizant, e koste la canne, e koste Ploue. Hag ar peizant aze oe penaos, oe ur paotr yaouank. Bravo. Ur brav a paotr yaouank. Oh. Mais, bon, ar Piarzo, ganet oe bet un tamm de, enfin, d'ar sadorn de noz en ma vela, ouais, tu veux, hein, bon, oui. Mais tu caladran, non, quoi, dire ar vuhe, tout noir e oe, bon, ar penn de triver vleaz, hein, déjà, ar tro 20, Marcel. Marcel de gellet klevet tre, disket tre, mais oui, tu nitras ar vuhe, non, pas caladran. Ah, neuze, mais bon, dre ma oe brav ur sort, aze, ben, en ur mont bennak, ben, en doe plijet d'ur verriovank, ha paset mat an trev etreze, hag en amzer-se ma oe ret goulenn asant o zud ha tout, hag un di familh oe a-du, koutant ma ve bet dimiet un dev zen yaouank, oe un tamm argant d'un tu, un tamm argant d'un tu all, nebeut de lonet, douar, bon, pierre faute, quoi. Neuze oe bet oe en em lakaet a-du un di familh, ha neuze, Divizet ober un eured. Ha neuze ba plas dirak un aotrou-maer, hag ar lec'h dirak un aotrou person, ha groet tout an traoù èl ma faote. Betek ba èl rezon ur moment marse plijusañ evit tout an dud e oe ur pred bras er prad aze quoi. Pet den e oe, met amzer-se e veze ur bouchad tud en euredoù àr ar maezoù. Ar seurt 300, ar seurt 500 den. Àr un dro mod-se, e ober bourrad, tebenn, ur bouchad muioc'h evit da gustum. Ha neuze ba e oe bet dañseur, e oe bet kontadennoù, istoerioù a benn sort, tud i ober bourrad, e oe bet tud miaoutal ivez, mais bon, se bar lezenn un euredoù, ar festaoù. Neuze ba bourrad an traoù, met tamm-ha-tamm ba e oe komañset ba e oe arrivet an noz. Hag o doe komañset an dud ba chuerenniñ tamm-munch, ha tamm-ha-tamm e ivez ba dans ur re gour da getañ, de gousket. Hag ar re yaouank ivez. Hag ur moment bennak ba e oe tro ur c'houplad yaouank da vonet en o c'hampr. En amzer-se marse o doe evet soubenn ur lec'h e-raok monet ivez. Un tamm abadenn aze. Evit astenn an traoù all. Hag ben, benn ar fin, e oan arri o daou, just o daou, en ur gambr. Hag aze e oa ar Julie, ar Julie brav aze, marse e oa lakaet boketell, avec bravat ar Julie. Ha neuze ben, e oa arri ur moment aze, quoi, un termen. Ben, Yon ouie ket petra vehe gwraet aze, quoi, ouie ket netra non. Mais ar plac'h yaouank, ar verc'h yaouank aze, doe desket un tamm muioc'h a-ziàr ar vuhez aveit ton Yon. Ha neuze e oe ar plac'h yaouank aze, e oe oeit hi àr ar gwele, en em astennet aze, kreiz ar gwele. Hag e oe hi ba gortoz, quoi. Prest ouzh Yann? Prest on. Ha setu Yann e arriv ar gwele ivez. Hag en em astennet Yann d'hor yoste. Hag i sellet d'ur doublaj, d'ur ar lein aze. Ah, brav an traoù amañ, hein. Ha bourrabl amañ. Ah, brav eo ar fest, hein. Ya. Ah, mat eo, hein. Ah, joli, je fais. Non. Ah, moi aussi, war 5 minut, aussi. Bon, Yann, on aura, Yann, ya, mais fiscal, très bien. Bon. Je de change un tamm, Yann, de rez petra gober? Ah, change un tamm, ya, ben. Allez, Yann, ya. Ah, setu Yann, il sevel, hag ils vont être de tural hag ur gwele. Ah, je sens e oe gleit dezhi, ba, bon, aze oe a-zieup dezhi, quoi. Ah, je ma quasiment bravoc'h de tu-mañ. Aze oe ur long bihan o tu de tural, aze, moi. Ah, il commence à me pas d'ailleurs. Ah, oh, mais non. Hag ur plac'h yaouank, mais non, mais c'est possible, c'est possible. C'est possible, ben, tra zo d'ober. Martin, marse monet d'un tural en-dro? Hag oe il change tu en-dro, hag ur plac'h yaouank, mais c'est possible, mais. Yann, Yann, mar plij, mar plij, mar plij, dis, deus e kreiz, Yann. Ha Yann aussi, oui, dans en em soñjal, mais deus e kreiz, mais penaos monet e kreiz ha ni just daou zen, mais ar bout tri den avec bout avait unan bennak e kreiz, komprenant ket? Ah, si, oui, ar plac'h yaouank e kreden an traoù-se, quoi. Mais bon, tamm-ha-tamm, ba, e doe disket teuon penaos gober an traoù. Ha neuze o doe bet toullad bugale, hag ar lec'h o bugale doe bet bugale vihan ha tout. Hag ba, un nebeud de 50 vloaz ar lec'h, unan hag ur bugale vihan-se, ba, zo dirak amañ e komz, quoi. Un tamm a ADN Yann zo. Ah, ya.